Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Nick Baldwin in kalifye sanpyona mondyal Ironman ki pou fer sa lannen Hawaii. Sa ti konfirmen apre ki Baldwin ti reisi termin 8yenm dan konpetisyon Ironman Copenhagen, Denmark. Fodre note ki 50 meyer atlet triatlon profesyonnel ki o klase i kalifye, san kont sa set atlet ki'n kalifye otomatik atraver lenvitasyon pour partisip dan sanpyona mondyal. E sete dan dernyen faz kalifikasyon pour sa sezon ki rezilta Nick Baldwin an Copenhagen in donn li 49yenm plas parmi 50 atlet pour kalifye pour 2018. Sa sanpyona mondyal Ironman i pli gro levennman dan triatlon avek plis ki 2000 atlet amater ki ti bezwen sey kalifye pour sa levennman. Baldwin, ki en profesyonnel, pou fer son premye partisipasyon dan sa konpetisyon triatlon ki ou bezwen naze, mont bisiklet e taye. Anfet, depi konmanse Hawaii an 1978, toulezan sa sanpyona in fer laba. E nou kontinyen avek foutbol, kot Sesel in kree senk nouvo zwer pour zot match ale kont Sid Afrik dan kad kalifikasyon Lakoup Nasyon Lafrik 2018. Sesel in fer sa deplasman avek en delegasyon 26 dimoun ki enkli 20 zwer. Zot pou rankontre Sid Afrik dan zot trwazyenm match Group A an Johannesburg sa Sanmdi. Lekip Sesel dan zot dernyen sesyon lantrennman Stad Linite avan zot depar ozordi. Zot ti an preparasyon pour zot trwazyenm match Group A pour kalifikasyon Lakoup Nasyon Lafrik kot zot pou rankontre Sid Afrik. Zisteman, Sesel in perdi toulede son bann premye match avan sa kont Lalibi ek Nizerya. Dan lekip sa fwa si i annan en pe sanzman avek serten zwer ki dan blesir, ensi byen bann ki pa'n kapab sorti dan travay. Enn bann defanser kle, Warren Meli, i dan blesir. Tandis ki Darrel Damour i retenir son plas dan lekip. Bann lezot zwer ki nouvo dan lekip Sesel, i zwer lekip dezyenm divizyon St John Bosco, Deroy Britches, tandis ki Mike Lesperance sorti St Louis, Elton Monet La Passe, Travis Lawrence ek Nigel Waro sorti St Michel, zot tou zot pa nouvo dan lekip, me zot pa ti la kont Nizerya, zot in ganny kriye pour sa match kont Sid Afrik. Carl Hoeprich ki zwe Lalmanny in osi zwenn lekip ki anba gidans lantrener Gavin Jeanne. Nou dan en group ki en pti pe difisil, kot ki annan Sid Afrik, Libya avek Nigeria, en group ki vreman difisil pour nou lekip Sesel. Me nou ankor still anvi sey rod en fason pour nou ganny en match dan sa group, at least enn ou de match, me nou konnen pou demann en kantite lo lapar bann zwer avek zot bann lantouraz, e nou pe prezimen ki sa match, sa premye match ek Sid Afrik ki nou pou zwe away, nou anvi sorti ek en rezilta pozitif away from home, epi nou annan en match ki nou pou zwe isi dan lespas senpleman 2 zour. Nou ava sey nou maksimonm pour nou rezilta pli pozitif posib. Sa match Sesel kont Sid Afrik pou zwe 4h30 Sanmdi Johannesburg. Lekip Sesel pou al Sid Afrik avek 20 zwer e sis zofisye. I napa gran, gran keksoz pour nou fer fizikman preparasyon, akoz nou napa sa kantite letan. Me nou, lo laspe taktik, nou pe konmanse ozordi pour nou met en sistenm an plas pour nou kapab zwe sa game pli efektivman posib. Depi defet kont Nizerya, sa in fer ki Sesel in prolonz son parkour san okenn viktwar pour vin 17 match. Anfet, dan tou konpetisyon, Sesel in perdi 13 rankont e konn kat match draw. Zisteman, bann zwer in dir ki zot in pare pour sa match. Preparasyon li menm pe al ase normal, nou fek antre lo kan Dimans. Bann zwer pe rekiper ase normal, nou fek fini game weekend. Actually, moral lekip i anform e nou pare pour nou fer sa match. The last game against Nigeria, we did quite well in the second half, especially in the second half, and we're looking forward to compare our strengths in the second half against South Africa. Vi ki konmansman, mon tann ou ki'n dir, Sesel i kapab sey son mye, lekip an zeneral pou al sey son mye pour zot sorti avek en rezilta pozitif. Eski ou krwar pour dir lekip pou kapab anmenn sa pour nou? Why not? Sa i foutbol, sa foutbol i nenport ki rezilta i kapab vini, si sa zour i en zour kot tou sa ki ou met an plas i marse, i efektiv. Nenport ki lekip, nenport ki pti lekip i kapab zet nenport ki groser lekip dan foutbol, i pa parey bann lezot, well, pa anvi dir lezot sport, me selman nou konnen foutbol i en sport ki toultan i 50-50, no matter how big or how small you are. Lekip foutbol Sesel in kit pei ozordi apremidi e zot pou retournen Dimans avan zot match home kont sa menm lekip Sid Afrik Mardi prosen. E nou reste touzour avek foutbol, kot demen dan bann match konpetisyon knockout pour Grand Kaz pou kontinyen apartir 5h30 avek Mont Buxton Vétéran ki pou zwenn lekip anba 19 an lo Stad Linite e 7h30 Tigers pou rankontre Real Maldives touzour lo Stad Linite. Nou prosen size i basketball, kot lekip Baba Academy in dir ki sa sezon zot pe vin zis stabiliz zot pozisyon dan lig dezyenm divizyon. Sa nouvo lekip pa pe mal debrouye, ziska ler zot in konn de viktwar dan otan match. Zisteman, zot dezyenm viktwar ti yer kont Mont Fleuri Ballers, match ki ti termin 47 lo 30. Vitana Gabriel ti pale de sports. Baba Academy ki parey son non i dir, en lakademi ki pour bann zenn zwer talante, e sa lannen zot in deside teste zot abilite akote bann veteran dan sa divizyon. Nou pa enterese avek pran lig nou, akoz nou ankor zenn, nou bi sa lannen se zis fer manmay devlop en pe, konn abitye ek bann konpetisyon, epi son dezyenm lannen nou a gete si nou kapab al pour lig. Menm si ti en match ase dousman, kot ti nek apre 3 minit ki nou ti vwar premye basket sa match, mete par Christopher Valmont pour Mont Fleuri Ballers, me ti annan serten bon eleman dan sa zenn lekip, zis parey isi, basket 3 pwen Joshua Victor i met Baba Academy devan 3 lo 2. Depi la ti napa vir deryer pour sa zenn lekip, kot la zot ti vreman efektiv dan defans. Lo sa steal, Damien Camille i al lo fast break e met Baba Academy devan 7 lo 4. Sa lekip pou mentenir zot konsantrasyon, kot la zot pou met ankor 2 pwen pour zot pran lavans 9-6 lafen premye kar. Dezyenm kar ti enn ranpli avek bokou turnovers, kot ankor la basket ti rar. Sandy Moustache i fer ariv 8-11 pour Ballers, me sa zenn lekip ki pa ti oule zot lavans ganny menase pou aranze, kot pour sak basket ki zot oponan ti mete zot ti annan larepons. Lazwer remarkab sa lekip an oranz ti Luciano Roseline, isi met skor 14 lo 10. Me Stéphane Romain pou redwir skor pou fer vin 12-14, me apre sa ti dominasyon total sa zenn lekip Baba Academy, kot la zot ti vreman efektiv dan latak konman defans, e pa ti drol vwar zot devan 23-18 lafen premye lanmwatye. La dan sa dezyenm kar, Baba Academy ti'n fer 14 pwen, konpare avek 12 pour Mont Fleuri Ballers. Trwazyenm kar pa ti anmenn okenn sanzman dan kalite zwe le de lekip. La zot ti kontinyen fer bokou turnovers, an rezilta bokou basket manke, en keksoz ki ti rann sa match pa eksitan ditou. Me toudmenm Baba Academy ti kontinyen mentenir zot lavans. La dan sa ka, zot pou fer 14 pwen, tandis ki Mont Fleuri Ballers zot pou fer selman 7 pwen. E lafen sa trwazyenm kar, sa lekip an ble ti touzour deryer, 37 lo 25. Katriyenm e dernyen kar ti en repetisyon le trwa kar oparavan. An gro, ti en dernyen kar kot ti evidan ki viktwar ti pou al pour sa lekip Baba Academy. La zot pou fer ankor 10 pwen pour zot fer viktwar 47-30 lo Mont Fleuri Ballers. Sa i dezyenm viktwar konsekitiv pour sa zenn lekip, tandis ki Mont Fleuri Ballers zot, sa i zot dezyenm defet konsekitiv. Pti a pti, zot pe antre dan sa zwe, menm ou konnen zot ankor pa kapab tenir handle en de keksoz, me selman mon war zot pe improve zour an zour. E zisteman la, sa i zot dezyenm viktwar, en pti pe la, ki sa i vedir pour lekip? Mon krwar i en gro achievement, akoz nou fek antre dan dezyenm divizyon, e de viktwar pour le moman, mon krwar i montre nou ki nou pe al dan en bon semen. Petet nou ti kapab fer pli byen, akoz malerezman nou pa pe train. Pour le moman, i annan dimoun, i annan manrmay i travay, i annan manrmay zot ete ek zot letid. Me nou sipoze konmanse sa semenn ki la. Prezan ki nou pe fer lekip retourn ansanm. Sa i zot dezyenm defet konsekitiv. En pti pe Ryan, kwa ki pa pe marse vreman pour lekip la? Nou en pti pe unfit premyerman, apre mank nou ler nou zwenn nou tou ansanm dan group. Prezan nou kapab aziste konman en tim, nou korpore kanmarad, kot pour nou aranze, e nou defans i en pti pe dan problenm parski nou unfit. E nou reste touzour avek basketball, kot demen pou annan match lig dezyenm divizyon, kot Beauvalor Buccaneers pou zwe kont Cascade Bullets apartir 5h45 lo Palais des Sports. Antretan, dan volleyball, nou vwar rezilta bann match Lakoup Land Marine ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports. I annan Ton Nio ki'n perdi kont Nio Boys 3 set lo 1, e i annan Asu ki li in fer viktwar 3 set lo 0 kont lekip Costas e Filia. Ebyen, avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip ankor demen pour plis detay lo spor.